Куатетӥ арзэ арлэн кырӟанэз вожвылъяськонэз нуо «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс, куинь Светъёс. Нош огъя конкурс туэ 17-тӥ ползэ радъяськиз. Солэн кичӧлтӥсезлэн Геннадий Корепановлэн верамезъя, та вожвылъяськон выль нимъёсты усьтэ, вунэтэм кырӟанъёсты улӟытэ. Вунэтэм кырӟанъёс но татчы потыло, калык СМС куаразэ сётэ ук, значит, соос тодазы возё со кырӟанъёсты. И собере выль нимъёсты усьтӥськом ук, ведь тани соос гуртын кырӟаны кутско, туж таланто адямиос, но соосты уг адӟо, соос ас пуртыязы гинэ пӧзё. Нош та крезьгуро ужрад бере кизилиен сайкало. Зэм но, «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёс туэ выль кизилиез ӝуатӥзы. Со Можга ёросысь Кватчи гуртысь Валентин Егоров. «Вало шуре мынам сюлмам» кырӟанэныз со вормисьёс пӧлы пыриз, куинетӥ интые потӥз. Клубын быдэс улонме, 40 ар клубын ужай ке, быдэс улонме кырӟасько. Можга ёросын кизилиысь ке тӥ? Озьы луэ. Нош та конкурсэ шедёнды шуак луиз-а, яке дась вал-а тӥ? Мон ӧй малпа вал сюроз-а 10 кырӟасьёс пӧлы, усто кырӟасьёс пӧлы, но озьы пӧрмиз-а, мар-а. Эстониысь Тарту университетысь дышетсконзэ палэнтыса вуиз Павел Кутергин. Татьяна Хохряковаен ӵош соос нырысьсэ та вожвылъяськонэ пырисько. Выльдыса гожтэм «Туръёс» вашкала кырӟанзы ар ӵоже 10 устоосыз удмурт кырӟанъёс пӧлы пыриз. Скайпен репетировать кариськоды-а, мар-а? Озьы, скайпен но репетировать кариськом, кызьы телефонтӥ но звонитьса, ну, Вайбер или Ватсап шуод-а, мар-а, озьы звонитьса репетировать кариськом, сотэк уг луы ни. Кутергин но Хохрякова дуэт радио кылзӥсьёслэн дурбасьтэменызы вожвылъяськонын кыкетӥ луиз. Ар ӵоже трос пол чузъяськись кырӟанъёсты лыдъяло-чотало «Мынам Удмуртие» радиоысь журналистъёс. Арнянуналэ радиоэфирын тодмо луэ арня ӵоже вормем кырӟан. Туж шумпотыса вераны кулэ, нуналлы быдэ трос-трос СМС-ивортонъёс вуо. Со СМС-ивортонъёсты лыдъяса-чотаса ик, вормись кырӟанъёсты ми быръиськом, но шумпотыса вераны кулэ, чебересь кырӟанъёс трос, соин ик милемлы вазиськисьёс но трос. Арнянуналэ тужгес но сыӵе сюлмысь ужано луэ, малы ке шуоно, арня ӵоже лыдъяны кулэ, соин ик тон кӧня ке бухгалтер луиськод, лыдъяськод, радъяськод, ватсаськод, кӧня люкаськем, соин ик судья но тон. Озьыен, аспӧртэм бухгалтеръёс но судьяос ар ӵоже таӵе йылпумъян лэсьтӥзы. Арлэн кырӟанэз вожвылъяськонын тужгес но трос куараос люкаса вормись луиз Геннадий Бекманов Ольга Бородиналэн кылъёсызъя гожтэм «Нылылы» кырӟанэныз. Вераны кулэ, Геннадий Бекмановлэн кырӟанъёсыз та конкурсэ арлы быдэ пырисько. Геннадий Иванович, оскиды-а, да? Вералэ зэмзэ. Уг оскиськы на. Та тортэз кинэн сиёды? Нылыныд-а, автореныз-а? Авторен, конечно, авторен. Нылымын но, ну, авторен но. Солэн татын, малпасько, тросгес, дыр, кызьы шуод, ужез, дунъясько мон сое. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.